السلام عليكم. اليوم قررت انني غندير اون فيديو على الانتيريور او بيان دو لانتيريور دو ما مير que je considère comme une grande artiste et c'est la femme qui m'a le plus inspiré car c'est une femme qui a du goût مرا فنانه بجميع المقاييس والدليل ما سترونه الان. Donc هذا c'est déjà le salon. هذا c'est un truc à elle, ça. C'est elle qui choisit ses décors, l'emplacement des décors et tout. Ça, c'est des trucs qu'elle a apportés du Canada, de chez Ouija-Jabtoum le Canada. Donc, même les tableaux qu'elle choisit, c'est pas n'importe quoi. Je vous demande l'étoile qu'elle choisit. Tria aussi. Quatre n'importe quoi. Donc, c'est le mari qui est là. Je vois les tableaux qu'elle choisit, tabarakallah. C'est une référence à une époque qu'elle a vécue. Car c'est une femme qui a vécu avec des étrangers beaucoup de temps, depuis son enfance. Donc, c'est une femme qui a un goût très raffiné. Je vois, tabarakallah, les bibelots et les décors qu'elle choisit. La tasha. Tabarakallah. Oui, tout ça c'est elle. C'est elle. Bien sûr, c'est elle. Elle a tenu à ce que tout soit propre. Elle a. Il est en train de me préparer les toilettes parce qu'il y a un truc, une surprise que je vais vous montrer aux toilettes à laquelle personne ne pense et à laquelle personne ne va y penser sauf elle. Billahi alaykum ala yumkin a'tibar kulli hada mathaf li sayyida fannana. لسيدة فنانة تضع كل شيء بإتقان وبفن رفيع. الله يحفظها. شوف سيدي شوف شوف سيدي شوف شوف تبارك الله وصلى على النبي شوف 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 سيدي تبارك الله وصلى على النبي شوف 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 سيدي شوف تبارك الله وصلى على النبي تبارك الله تبارك الله وصلى على النبي. غتقول لي سي ان اسبري اوروبيان مي سي سا. تبارك الله عليها. شوف هادي واحد ليدي ما غطيح حتى على شي واحد. لا جو سوي دون لي تواليت ما غاديش نصور لكم لي تواليت ولكن غنصور لكم هاد لا سوربريز. دايره ان طابلو في لي تواليت. تبارك الله. هذا سي ان طابلو على الانتيريور دي تواليت. كومبيان دو بيرسون فون اي بونسي ا سا. لا اله الا الله. سيدي هذا واحد البيت كان توفى فيه الاخ الله يرحمه فؤاد من داك الوقيته وهي حاطه داك القران. دونك باسكو لوي باسي يدورمي ici. دونك لكل مقام مقال. تبارك الله. دونك شفت الثلاجة ديال الوالدة. تبارك الله وصلى على النبي. فين ما كتمشي لشي بلاد ايطالي قطر كندا دونك الا في با مال دو هيا لا بروف سي كيبيك انتم كتشوفوها فينيزيا. دونك فين ما مشات تبارك الله كتجيب هاد لي هاد لي موتيف هادو و ال ليكول ا سون ريفريجيراتور. سكون الثلاجة ديالها واش بيني وبينكم واش هذا ماشي اسبري ارتستيك. بالاضافة الى هادشي عندها حب ديال لي بلونت. الى دور لي بلونت. السيدة اللي واحد المرة مرضات ما خلات فين مشات عند لي ميدسان ما لقاوش ليها الدواء. مشات شافت واحد المجلة سميتها فاماكتويل وفي الاخر ديالها كاين واحد لاباج التداوي بالاعشاب. من نهار راسها دارت هاديك لا لوسيون صوبتها وقدتها والحمد لله جاب الله التيسير لدرجة لي ميدسان ولاو كيقولوا لها عافاك
ورينا شنو درتي باش صوبتي ديك لا لوسيون. دونك هذا عالم ديال هذا العالم ديال لي بلونت تاع هو ديال الوالده. شوف لو جونغ دو بلونت كالكولتيف، سي با دو نيمبورت كوا. تبارك الله، هادو هما لي بلونت ديال الوالده و لي بو ديالها. Et en ce moment même, elle est en train de cultiver son jardin secret. Elle s'y adonne avec grand cœur. L'autorisation de filmer, parce que c'est une femme qui n'accepte pas de n'importe quoi. Elle aimerait bien que l'image qu'on porte sur elle soit quand même une belle image. Regardez-moi ça. Regardez-moi ça. Est-ce que ça mérite pas entre nous? Ça, c'est sans honte. Oui. Et puis, vous devez savoir que ma mère, maintenant, elle a presque 82 ans. Mais c'est une femme qui s'adonne au sport aussi. Pour vous dire. Hein? Elle s'adonne au sport, oui. Elle fait du sport chaque matin. Chaque matin, elle fait du sport. Oui.